хаама сылдьарын GPS трекеринэн көрөҥҥүн, сир аатынан барытынан ыйдараҥҥын, уопсайынан үрдээччи аныгылыы ньыманы эмиэ тобулан турар. Ити курдук киини толкуйда этэбин уонна республикаҕа биһиэхэҕэ бу биһиэхэ анаан-минээн ыалдьыттыы кэлбит киһилээхпит Марина Софроновна Винокурова. Кини Тараев аатынан Саха Республикатын норуоттарын аудиовизуальнай нэһилиэстибэтин национальнай киинин методииһэ, опыттаах үлэһит. Ону бу күндү ыалдьыппыт бүгүн биһиэхэҕэ хайдах аудиовизуальнай нэһилиэстибэни хомуйуохтаахпытый, туох ирдэбиллэр баалларый, ол туһунан бүтүннүү Эргэ дылы үрдээх сүүрдүк бааран биэриэҕэ, биһиги суумматах кэлбит буолуохтаахпыт, ону барытын бэлиэтэнэммит. Кырдьаҕастар сүбэлэһэн бараммыт, бу сир аата наһаа үттэ, кэнники сир аата наһаа уларыйда, олоҕо үттэ. Ону биһи көлүөнэ олохтон бардахпытына төрүт даҕаны ситим быстах хаалыахпыт балаһыанньа үөскээтэ диэн эппэттэр били кэнэҕэсигэр этибит. Ону да бөлдөмүөннэллэр Полина Ильиничналаах үчүгэй баҕайытык эрдэттэн өйдөөннөр, култууралар өйдөөннөр, көҕүлээннэр нэһилиэккэ мунньах нэһилиэк баһылыга Андрей Петрович Семенов анал мунньах ыытан комиссия тэрийэн бу үлэҕэ ылсыбыппыт. Онтон бу олор баатыыр баһа диэн өтөхтөрү өтөх, Түҥрээрэптэр олорбут өтөхтөрө бу курдук бу биир этэ. Бу курдук үрэх устун сүүһүнэн наһаа да сүүһүнэн буолбутар уонунан элбэх ааттардаах араас оргуллар, хоннохтор, алаастар бу курдук баран иһэллэр. Ыһыырдаах диэн көһөрбүт кэллэр, туойа таһынан кэллэр.